Manuela Bayarong, mas kilala sa tawag na Mana Mawe or Mawe. Makisasangkayon ngan may maupay nga sense of humor. Sanglit, bisan diin na harampang permigo diya may imbitasyon. Siring paniya, bisan lagas ka na kinahanglan gihapon, hin panalagsa nga kalipayan. Enjoy life mentras adi pa kita kalibutan. Kaya hindi nawawala sa kanya ang pagiging joker anywhere she is. She is a very strong person kahit sa edad niyang ito. Kaya niyang mamuhay ng mag-isa nang walang permanenteng kasama sa bahay. Mahina man siyang tignan, pulong paniya, kalibutan pala ine. Today is your 80th birthday. Maaram kami mas malipayong kakunta kung kaupod mo himano Berto nga imo asawa. Pero siring mo pa, magkikita man kami hiton gihapon hit pag-abot hitak na. Oh, ayaw kabido ha. Damo kami nga nagkikare, nagmamahal at nalilipay na kaupod ka namon. Sanglit, pamatian amon kinasingkasing na mga mensahe para ha imo yana nga imo special na kaadlawon. Pamati la ha, waray maghahaya. Amla, so be it. Let's go! Happy birthday, Lola Maui. Wish you all the best. May your day be filled with joy and love you deserve. I'm so grateful to have you as my Lola. And more birthdays to come, and God bless you. Miss you. Hello, Nanay Maui. Happy birthday ha imo. Wish ko maging malipayon ka yan ang adlaw hit imo birthday. Ug tagan ka paunta hit Pasko nga lawas adlaw-adlaw og waray sakit ug damo pa nga grasya nga katuigan ito mabot hit imo kinabuhi. God bless. Hello nanay, kumusta ka naman? Hinaot kunta nga malipayong kaya na nga adlaw. Happy birthday to you. Waray ko iba nga hingyapan aton labaw nga magagarahom nga kunta tagan ka pahing kusog, maupay la nga panlawas, harayuhin mga sakit ngan tagan ka pahindamo nga tuig para maselebrate ang malipayon nga birthday. I-enjoy mo lang ang kada adlaw nga hatag haaton hang Ginoo ngan manatili lang yung sense of humor mo para mapasaya mo yung mga taong nakapaligid sa iyo. Andito lang kami ni Gamay ngan imo mga apo nagmamahal sa iyo. Ganon din yung mga nakapaligid sa iyo diyan. Mahal na mahal ka namin. I love you and I miss you so much. See you soon. Bye-bye. Kaadlaw anhingyap namon ikaw magmalipayon tagan ka unta hinhalawig nga kinabuhi nga hinmaupay nga kabubwason. Happy birthday Nanang Maui. Nala painom. We hope this is your best birthday yet and all your wishes come true. Happy 80th birthday, Lola Maui. We love you. Ay, Nanang, happy birthday. God bless po. Birthday. Ingat po. Mag-ingat lagi. Ano pangalan niya? Nanang Maui. Nanang Maui, happy birthday po sa inyo. God bless at more birthdays to come. Yeah, long live. Yes. Sana bumaba pa buhay mo. Sana maging 100 years. Kung mahigit. Sige po. Ingat po lagi. Ingat po. Hi, Nanang Maui. Happy birthday. Hinaot unta nga damo pang katuigan ang imo ma-celebrate. I miss you. Love you guys. Enjoy. Happy birthday again. Hello, Manuela Salamida Bayarong. Happy birthday ha imo. Balita na ng Maui. Happy birthday.
Sana enjoy kat ang birthday and good health per may haiyo nga ni Tita Pidila. That's all. Happy birthday again. Bye! Happy 80th birthday, Nanang Maui. We love you, Nanang Maui. Happy birthday to you! Happy 80th birthday na ng Maui! Enjoy! Sana madami pang taon na isi-celebrate mo. Enjoy lang kayo in regards sa lahat. Bye-bye! Nanang, happy 80th birthday. Stay safe and good health. Ang regalo kong negro, parating na dyan. Wait mo lang. Happy birthday to you. Happy 80th birthday, Lola Maui. More birthday to come. God bless and good health. Happy birthday, Nanang Maui! Sana damo nga mo hito ti mainom yan ah. Unta, magmalipayan ka permingan. Unta, makabiling ka ng afam. Tara, tagay na. 1, 2, 3, go. Happy birthday, Nanang Maui! Happy birthday, Nanang Maui! We love you! We wish you more birthdays to come. Good health! And thank you, han mga Palawan, han Bibi Paco. Din kakawatak ni Tatang Berton, Bibi Paco. Anyway, sana damo pa na birthday an umabot ngahin. Sana diri na magduro-duro han GSM ngan tuba iton ang mga bawal para damo pa na birthday umabot pa kita 100, di ba? Otro, happy birthday. Happy birthday. Enjoy your day. Yes, we love you. Happy 80th birthday na ng Maui. Sana malipayon kaya na hit imo kaadlawon ngan it amon wish para haimo tagang kapahin hilabang ang kinabuhi para damo pa nga birthdays it aton ma-celebrate. Enjoy it iyo party ngan sana napalipay ka namon it amon na kaya nga handa para haimo. We love you and pasensya na kung dira ko makauli tungod it akong obligasyon it akong trabaho. Next time, di ko lang masasaad bangin maka-attend na ko imo 90th and 100th birthday. Happy birthday! Happy birthday to